Mkumano umene president aziko lino Dr. Lazarus Chakwera akuchita ndi aphunzitsi osati achipani cha Malawi Congress Party komanso ndithu mafumu takhati kutsatira bwino kuti president amenewa amakhala koma ndi anthu amenewa ku nyumba za boma ndi kuti no ku State House kumene kunkulilongwe ku Sanjika komanso ku Mzuzu ndi ku Chikokobe ku Mangochi. Nde ku mkumano umene takhala ndithu tikumva malipoti kunena zona kuti anthu amene amapita kumeneko amakapasula ndithu ndalama yokwana 50,000 zomwe anthu ena sizinakondweretse kuphatikizapo achipani cha Democratic Progressive Party tikukhulupirira kuti ambiri natsatira bwino kuti mbuyomu iwo anabwera ndi kalata yodzudzula makamaka domene kunena zona kuti ndikuthekera kusasokoneza chisankho. Nde posatira zimenezo munali pa 6 June ngati sakulakwitsa panepo Jessica Bwira omwe amayankhulira chipani cha Malawi Congress Party anazabwera kuzanena kuti afuna umboni achipani chimene cha DPP abwere ndithu ndi umboni kuti zimenezi akuchita Lazarus Chakwera maka kuti akumakapereka ndithu ma 50,000 kusatira ndithu mkumano umene akuma nawo anthu osiyanasiyana. Ndeno nkhani imene yakha ndithu ikuzungulira m'masamba a mchezo osiyanasiyana komanso ndithu takhati kuona ma radio stations akha kulengeza magaza kukhuza ndi mkumano umene president akuchita ndi anthu osiyanasiyana maloso osiyanasiyana mmene tafotokozeramo. Komano achipani cha DPP pano ndoti abwerano ndi kalata ndi kalata amene alembera kwa Registrar of Political Parties ndi kumeneko apereka ndithu madandaulo awo amene akudandaula maka kukhuzana ndi zimene akuchita mtsogoleri wa dziko lino makatu pa zimene zikumveka kuti iwo ndithu amakhala kupereka ndalama yokwana 50,000 akakumana ndi anthu amenewa. Ndi mukalata imeneyo anayilemba pa 17 July chaka chino cha 2025 kumano amene anasainira kalata imeneyo ndi mlembi wamkulu wa chipani chimenechi omwe ndi Peter Mukito. Ndi zimene akufuna akuti amenewa a Registrar of Political Parties ndi kuti achitepo kanthu maka kugwirizana ndi bungwe la Anti-Corruption Bureau kuti achite ndithu kauniuni pa nkhani imene yonena utsono kuti anthu akumana ndi ndithu ma 50,000 chifukwa zimenezi akuti ma media ena akha kulengeza ndithu ngati a BBC analengezapo nkhani imeneyi komanso a National Newspaper akha ndithu akubwera kuzapereka umboni kunena zona kuti anthu amene akumapita kumakumana ndi mtsogoleri wa dziko lino anthu amene ndithu akumana ndi ndalama yokwana 50,000 zomwe ndi kuononga chuma cha dziko lino makatu ndoti misonkho imene amalawi amakhala akusonkha limodzi komanso ndithu ndalama zimene zimachoka maiko akunja kuti zithandizire magawo osiyanasiyana akuno ku Malawi. Ndiyo aso akuti akufuna kuti mkulu amene register amene abwere ndi kalata imene afotokoze ku mtundu wa Malawi maka pa zimene akuchita mtsogoleri wa dziko lino kumagawa ndithu ndalama zimenezi. Ndi kalata ameneyo afuna ndithu kuti afotokoze kunena zona kuti iyeyo ndoti aonesesa ndithu kuti ophwanya malamulo amakatu act yokhuza ndi zipani. Act imeneyo imanena zona kuti ya 2018 maka imanena zona kuti kugawa ndalama ngati njira imodzi ndithu yokopera anthu kuti azavote pa chisankho ndekuti ndi zolakwika ndithu kauniuni pa nkhani imene yonena utsono kuti anthu akumana ndi ndithu ma 50,000 chifukwa zimenezi akuti ma media ena akha kulengeza ndithu ngati a BBC analengezapo nkhani imeneyi komanso a National Newspaper akha ndithu akubwera kuzapereka. Ndekata imeneyi inapitirizaso maka kunena zona kuti potengera mavuto amene dziko la Malawi likumana nawo mavuto azachuma amenewo ndekuti zimene akuchita mtsogoleri wa dziko limeneli amene wa Lazarus Chakwera kumapita ndithu kumakumana ndi anthu osiyanasiyana kumapasa ma 50,000 zimene ndithu akupitiriza kuononga chuma cha dziko la Malawi. Komanso pa mkumano umenewo ndekuti anthu amene amakumana nawo amawatenga ndithu kugwiritsa ntchito magalimoto omwe ndi aboma zimene ndithu njira zina zimene zikuononga chuma cha dziko la Malawi. Ndeno afuna amenewa achitepo kanthu maka a registrar amenewa. Ngati muli ndi maganizo pa nkhani imeneyo muthiutuza mu comment section koma popereka tikumbukenso kulemekeza maganizo anzathu. Saiwalire panga like video imeneyi komanso panga subscribe channel chimene cha Fox Malawi News 18 ndicho ngati nkhani zambiri zikamachitika ndikuti zitha kufikirani mosavuta.